Ci ibin stage direct. Yes, my friend. Come back here. That way. Another side is not there. Dong ma lubbe ki program ma bulu gitye kwede i gine i dul dini me Icilam en aye watye ka neno yo mo me konyo bulu ma gin tye i Icilam nyo ker ma pe i Icilamme me nongo kero me bedo ma iromo tiyo gin mo ma piri labongo iparo pi ngat mo ni obikonyi nyo pe. Level me kwan agiko i senior 4 ka atimo Theology in Islamic Study i IUIU ma oweko kombeddi anongo title ni Imam. Dong kombeddi-ni watye ki dul pa bulu i dul dini me Icilam ma gin gubedo ka miyo pwony kit ma bulu romo gwokke kwede kengi kengi ki me tiyo jami ma romo minigi kero ma pe dok labongo iparo ni ngat mo myero okonygi. Ci i kin pwonye ma wanongo, wanongo ni bulu romo tiyo jami mapatpat. Mukene gunongo pwonye macalo mon me cito ka pwonyo kompiuta. Mukene gin gunongo pwonye me bedo calo lakwo war. Mukene gitye calo bodaboda ma an atye i kine eni-ni. Atye ka tiyo bodaboda kadi ka bed pikipiki apanga apanga but obedo cuko cwiny ma dul pa bulu ma tye i dini me Cilam aye gumiyo encouragement neo ni oweko wan watye ka tiyone. Oweko anongo ni ada pe rac tutwal ka ibedo bulu ma iromo gwokke piri keni pien bedo i taun jami weng nongo mito ciling. Dong iromo tamo ni myero iti gin mo madit pien ikwano matek ento cayo tic pe obikonyowa. Wati gin mo keken ma waromo tiyone. An aromo bedo dano madit onongo, ento ka tic me opici pe, ituno tuno wek inen atye ka ngwec ki pikipiki macalo bodaboda ket ka bed pe mega apanga apanga, ento tye ka gwoka i taun kany wek atye ka kwo i dye taun kany bene maber. Dong yo mapol ma an aneno ni romo konyo wan bulu kekene ka waweko cwiny me cayo tic-co. ci wubedo, ci wabiromo bedo dano maber i kabedo ma wan watye iye. Dong ngat mo keken, kadi ka bed ibedo i cilam onyo pe ibedo i cilam, in itye atera me donyo i gurup ma wan watye iye-ni, me bino ka winyo pwony macalo in ibulu wek kugwoki, kukonyi i nyim ma megi. Pien diki pire tek pi jo ma yelle iye tin. Nam. Atedo banga gubo ki lagagala ma lagagalane dong en atedo en lagagalane dong atedo en kobedo amiyo acako tedo ngo obanga gubo ma kilwongo obanga gubo ni mucele aonyo pii. Ka aonyo pii, aonyo pud kala, ka dong aonyo gwanga, ka acako rubone. Ka arubo, anongo mucel kite-ni aluro kany, ka aluro i moo, aluro i moo. Alworo moo. Koro ka ocek, ka obedo manok oceke, aloko, aloko kuman kite eni. Akwanyo aketo i cania. Akwanyo aketo i cania. Man aye pwonye ma anongo ki bot Luicilam ma tye i Moc. Man aye kit ma gitedo mugati Lubanga gubo ki lagagala. Kito eni, lagagala acano angwen miya acel, Lubanga gubo kome acel acel miya miya, eni angwen miya acel, eni acel miya miya. Eni kobedi tye ka konya weko abolo kwede bot i cuk. Mukene aculo ki lutino i gang kwan. Dong an atamo ni cat eni-ni myero pe agik ki cat gin eni keken. Amedde kwede anyim wek oila malo wek acit kwede ka cat i cuk, cuk madit gin mo luwota dok ma atwero mine en eni. Meno me ciling adi? Meno angwen 200, 300, 400, 500. Amiyo me 500. An nya Saleh Hussein atye latim biacara. Walube ki pwonyo wanongo kit me timo business en aye omiyo wacako small computer center ma with time kit ma komiti tye kene watamo ni myero wayabi wek okel dano bene madwong and komiti atye ki jo ma gikonyo kora kit me timo business eni bene and jo eni they are not only Muslim they are Christian bene gitye kany ma nongo konyo gin and business konyo wan pien kome roco kwowa weko wanongo gin mo ma waromo timone konyo bene ki family wa Litini mogo matitino ma nongo waculo ki i gang kwan ci en nongo loko kwowa bene. Dong bulu mukene ma tye kunu ma tye woko kunu ma kadi gin mo pe gucako kit matitidi mot mot gin bene dongo paka gio ki level mo ma gitwero cung pigi kengi and dong gikonyo dano mukene. An ni Atek Agnes, agena amito pwoyo jo me Bosco Uganda. An kono atye staff me Jam Jam Computer Center and ka enini watimo tic macalo printing, photocopying, typing ki jami mukene mapol ata. And ki i kom tic egini an atye nongo ngec ma experience and skills ma ageno ni diki ma dong gukonya i anyim and nongo an pe abigak kakany atwero yubo business ma ka mega wek bene abed able to I'm employ actually other having an youths. experience that will help me also to do my business. I am really, really hoping to open my own business so that I exploit even some other people, like young people. So my only advice is to those young people not to chayo tija. Even though you have zero, you have nothing, you don't have anything, you just come and do any kind of work, you know, it will help you start up something. Screen size eni tye. Yo. Screen size eni tye. Busy ma pe temme. Ngo marac? Inweko customer ni cero. Customer ngo? Customer ma mege odiko con bino timo piny ki taya ma iye. Ipore diyo mo. Kadi di inge cim nge housing. Tye pimo kin dongo ma ja. Tic oyot dong be. I kare macon ca, Mose owacci lok mogo kwo myero oger Lubanga. Iweko nyero. Pe iweko. Ki weko in ma ja. Dok atye i tic ango ibaro wiya ni? Ber an kilwongo an Nasuru Abubakar. An kobedo atye ki mwaka 42. Abipwonye kare ma anongo ni kwanna dong obedo peke pien lunyodo ma myero onongo gugwok an gumi an akwan. I adwogi me lweny, dano oringo ci wacito wabedo i kem. Bedo i kem kite wacako pwonye kwede ki i kem kunu en wapwonye kit me pur. I nge ma wan dong wan odwogo, wabino wacako ribbe ki gurup matino tino me cako nongo pwonye kit ma myero in ibed kwede i dye taun i kwo pien area me gangwa obedo i around town council pien an abedo within town council. So kare ma wan dong ocako bedo ki gurup enoni ada wanongo ni ngatu mo wek oruk suit ma wek onen noko ni complete tye suit omyero ocakke kotine bin long paka i war tyene. Ci waneno lukwo caran gitye gikwoyo bongo, wan otamo ni wan waromo ma i kin gurupwa wan okwoyo war. Ci ada ma lubbe ki pwonye ma wabedo ka pwonyone ki i mos madit me megwa me Kitgum, wacako yubo gurup enoni kun wa a wa labongo 50. Wabino wacako yero ciligi lela mucut ka ma jo ma yubo lela tye iye, ci wangolo ciligi enoni. Ada, lakel war me acel okelo cilipa ma kikwoyo ciling 100. Ci kare ma wan ogamo cente, iwaco ni, Miniwa cente wek wan okwo, en omiyo ciling 100. Waringo en ki 100 eno wacito wawilo uci. Kare ma wan owilo uci, wabino wakwoyo ki ciling 100 eno, dong uci mudong en aye wacako nongo dong gin ma kilwongo ni profit ki i uci ca mudong ca-ni. Co i uci ma dong odong eno-ni, ada, wawot ti medde ki pwony. Wagamo lutino mukene ma nongo gicayo, gineno calo tic eno-ni tic pa lugoro, jo ma mulo amula. Ento kare ma gucako neno wan dong wamedde ki tic, kun wa dong wanongo watye ki ot-ti, kibino kipenyo cente me luk pa dako ma in itye kwede. En in dong ikwanyo ki i kom centeni ma in itiyo-ni icito iculo ki luk pa dako-ni. Lutino me cukul, in dong ikwanyo en kom centeni eno-ni. Ci ocako miyo miti madwong bot awobe ma kobedi gitye ka katti, kun gibino gimito ni wapwonye ki latic tic eno. Ma i kin wan jo mukene ma wan dong wacako tic i lakwong, ngat me acel ma en otiyo tic-ci watiyo kwede kacel, wu maber en familine obedo noki, ci en kobedo wilo cuma ma tye ka rego dong kede. Ee, an ma dong an adong pud dong ka ticca ka eni, pien atye ki lutino 12, lutino 12. Ma i kom lutino 12 eni, lutino angwen tye i cinia ma an aculogi 400,000 400,000 ki latam acel acel. I kom 400,000 enoni, en aye cente ma an akwoyo ki war, kun bene dok awilo taya ci angolo, en aye cente ma an atiyo kwede wek anong ki ngo? Anong ni kwona pe obed marac, acit calo acikwal kwo kun atim ngo? So, abedo ka medo knowledge-ca. Ma dong mukene bino automatic matidi ca ma an dong akwanyo ca me pwoyo wat. Abino anongo ni omyero angol war otok macalo magi ee nen eni man an acato ciling 3500 kun nongo awilo taya i kom taya ma nongo tye 850 kita mono waco kede nyo taya ma size tye 350 wan onongo aye nyig war eni gin angwen. So ka wawilo wa taya acel ma nyuto ni war angwen ma wakwanyo ni i kom 3500 nongo atye ki 14,000. Nongo adong ki profit me 4,000 ma nongo an anongo i taya ca acel. So i yo ngeye enoni bene pieces me taya ma dong matino tino ni en aye wan oyubo ki jami macalo panga ka wun wuneno. Pien jo dano bino kun nongo panga ma dong kiyubo tere ko ki bao nongo ki i factory. Ento i yo nge biye gwok camo bao ko nongo kikano pi lworo lum ki ngo kikeliwa wan dong waloko calo eni man dong doko me tic. So wa charging jo ni enoni 1500 mo nongo cene mudonyo. Pala tye ma muni gin yubo giketo tere ngo giketo tere nongo ngo bao. So ka mono otongo gwok ki tyang tyero ko kikeliwa wan waloko gini enoni ciling 1000 nyo ciling 800. Man cene eni ka wan ojuko ko weng otyeno at least idok ki ciling 10,000 15,000 icito kwede gang. 15,000 ma icito kwede gang ni wan opoko i cene ni dul adek. Me acel mono cene ma myero kicam diki. Me aryo cene me kuro ngo ma romo timme. Me adek en aye cene ma wakete ni cene pwony pien cene pwony wajuko ciling 500 500 i kila nino acel acel nongo iyubo bokki in ibolo paka tam cito ka tummi ka dwe acel nongo in itye ki ciling 15,000 ma in ijuko kunu. So wek cene eno oromo weng ma onongo cene ma in iketo me culo lutino kwan. Aya, wiye ca mudong me cam-mi in icamo kwede. En ma in igwoko-ni, gwok two mungolle, nyo ki lok ma winyo ni, 'A, wot oto ka mo. Pe dong iromo wot ki tyeni ka mabor. In ikwanyo en jami macalo transport enoni, iwilo mokoni mo, nyo gin mo, icito inyongo kwede i lyel pa lawoti. Loyo ma nongo in ibedo abeda i dye taun ma nongo ticci pe. So, Mos okonyowa matek kabisa ki pwonyowa i jami macalo magi. Ento wanongo ni pe omyero ogik i komwa wan lutino Icilam keken, ci wacako ribbe. Luwedo ma tye i Catholics ki i Protestant gucako bino, wacako joining kedgi tic kacel. Pien i yo angec wan wabino nongo nying ni Luicilam kitgi raco. Pien jo ni eno ka in iwinyo i gazeti, iwinyo i redio ni a Icilam terrorist, terrorist, ci kicako nenowa kong calo dano marac. Ento i nge dul ma wan dong wayubo eni kun wakate kwede atyer ka maleng, ci ada wabino waketo macalo association pe i kinwa gurup woko weng. Luicilam obino, Katoli obino, Protestant obino. Wan dini adek-ki watore kacel. Won kom obedo Laicilam, lalub kore obedo Lakatoli, lakan lim obedo Laprotestant. So dul lweny ocako neno ni tika kwowa wan wakwo ki dini acel enoni kun nongo kakawa tye acel. Dini mono obedo ngo? Niye pa ngat acel acel kit nongo en omoko kwede. Ento i yo meno otwa, atamo ni ka ngat mo ka ngat mo neno ni tic eni en cayo tic eni wan otiyo nini, in kadi ineno wa cinga, cinga nen otwo woko mere en. Ento ka an acito gang, an acamo calo rwot. Pien me acel, muranga an acamo ganga kiryo keken i cabit acel. Ento ka akato i doggola ka lulonyo, anongo camo tyen angwen. Pien awinyo ni mucara giromo woko 200,000 ki wiye. Ento mucarana ka an atoro tic ma an atiyo, an atye wa 500,000, 500,000 ma nongo an aguro. Ineno? Ci anongo ni an dok atye minista i dog ticca. Ci ngat mo obucayo tic macalo mego, en obineno ni mono tic mo pe obukonyo. Tic ma pe ni tic ma pe obukonye. Ento eni tic ma wan dong waneno ki mwakawa ni eni, watamo ni kit ma yam kiketo tic pa lugoro ki tic pa jo ma minyi, wan nongo watemo bedo kwiri kwiri kobedo watye ka kelo wa awobe gin cung en i tic enoni. Ginyomo ginyom, jo mukene owilo pikipiki kobedi i komwa kany, jo mukene kobedi ogedo ot, jo mukene owilo ngom i town council, jo mukene gitye ka gedo kwede i caro, jo mukene gitye ka wilo dyang gitye ka gedo kwede. So wan watamo ni ka kony ma romo bino ma nga nyo gamente nyo NGOs ma romo konyowa i jami macalo mego ci miniwa kero. Pien ka ineno labolle kwede, store wa en wan oguro en doggolane pa lucat giwaco ni gilor ki i steel door ento wan olor megwa ki Lubanga pien wan oye ni Lubanga gwoko. Ci bene donge ngat akwalo cito ka mo pe. Ka iweko itinge icito icati, En ngat aye cato bote dok dwogo kwede botwa. Ci still doga in ineno en, man aye room mukene ca, aye room mukene en. So doggola ni aye lac me ata. So mono aye kita wan wakwo kwede kany. So cano tic en aye weko in ibito lacan. Politicians guringo i dog megi me politic pien gin gukwano. In laminy ma inongo ni kwani nok, nen ka ma luwoti ma kwan gugiko kwede, un wucito wun wuribbe i dog ticwu kwo. So wuwek cayo ticci. Wawek yeto ticci, wawek poko dini, wawek poko kaka, ento ka wan otore kacel. Ci dul mapatpat nen ni lutino kic can myero wan okonygi pien gitye ki ribbe. So time ma wan ongolo man calo eni time ni jo Cudan ma gin oa ka tuco pii gubolo ki iyo ni konye peke ci wakuke kede acura kede ento adano en mot mot abinongo lonyo en ma kwede gingweco ki mutoka ni gicito gibolo ca gicatiwa alip 12 kunu dong ogene wan owilo wabino wakwede gire kede kany. Ci wangwede en dek wabedo i lam kany. So, man aye kalamwa, eni aye bukwa, en aye cente bino. So, ka wan dong wabedo, ineno kite kabedowa eni, dano cayo ni tek. Ento wan wawinyo yom kabisa, pien walony ki kany, waculo lutino kwanwa, wacamo ki ka eni, wabedo i bok, mecawa ineno kite ber kwede eni. Tongo mere iyero me ma giboli ci in ibino iketo, ci icako giri tic iye. Man en aye kite myero dano okwo kwede. Co ka ngat dong otamo ni en ecito ikur lawote ka onino, yaka ecito ikwany. Wan kany wamoko cik, waco ni ka ngat mucito okwalo akwala, kong wanyutte campul me matafali kit ma kicilo kwede, ci wan ocilo en ngom ki raba keken. Ka wacilo en okok, ci waye man nongo wacilo in ki raba. In dong icitem matafali ci ikwal ki woko pien in ikwalo ki kany. Ci jo ni enoni nen ni tic me cing en aye pire tek. Man aye adwogi me mos pien lok ada. Pwony ma ineno kipwonyo i gang lega makke ki pwony pa Lubanga. Ento pwony ma in ibino ipwonyo me i dye taun ni amito neno kit moni, a koro ngati rukke nining, ngati time nining, a in itim kuman, oweko obalo lutino anyira madwong, obalo awobe madwong. Ento wan ma wajiyo megwa i gang lega, Katoli ojiyo mege i gang lega, Protestant ojiyo gi mege i gang lega, wabino watoro gin eni. I rwom ma ineno wan oti keni, en aye kite wapwonyo kwede ki lutino, wamito lutino gujol jami macalo meno, guwek cayo tic. Ci legawa bene tye ni NGOs, gamente, kadi wigi dong wil pien dwanwa gik woko, dwanwa cek. Ka kare ononge ma dwanwa romo cito ka mo, ee, gin bene gutim ber, gubin guminiwa kony me gwoko lutini-ni ki pwonyogi. Mukene tye kany, watye kwede ki dul lutino ma wongi oto woko gin lurem tic. Watye ki jo ma gin ocito i mony pien onongo gitye ki kero ento odi wigi gin ma gin okwano peke. Ento i ngeye dong kiwaco ni gimito mony mukwano ma tye ki karatac, en odwogo gang macalo omera vice chairman. Man eni dano mutiyo monyo dano matek. Ento i ngeye kiwaco ni gimito lukwan, en odwogo gang. Obino ocako gedo, lweny dong ocito poto woko. Lum otingo jamine weng ocito woko kwede. En obino wan otoro kule kacel. So watye ki lutino kic, watye ki jo mudwogo ki i mony, en gi wan akwano remowa i adwogi me lweny. Ci atamo ni, Man aye gire wiye wiye i kit ma wan watye ka kwo kwede. Ci giwoto bot LC ducu ma kaka eni, ka onongo nyingwa i te yat eni gukwalo kwo, nongo dong LC ma yenyo lok. Gin mo ma wan okwalo peke, watiyo ki cingwa, en wa te yatwa ni en eni. Nying ma wan ocako kany ni ibinonga. Kadi in icit wa kwene, icit wa i palament, ento idwogo bota kany, ibino ipenyo kwir ki bota. Imito ruko cuti, ibino kany, abikwoyo wani, idok icito i gin ma in imito, ibino inonga kany. So man te yat ma walwongo ni ibinonga, pien wapako ki nying adek mapapat. Man te yat ibinonga, te gwoka latin, te tii ki cing. So wagwoko ki lutino, watiyo ki cingwa, in ilak ibino inongo wa kany. Wan pe wacito ka mo. Man aye wiye wiye gin me ciko cik ma wan watye kwede. Atamo ni apwoyo matek. Ya, me me medo i kor enoni manonok, atamo ni kong wuneno gin an angolo kany. Man watye ki caiz angwen me war, ma walwongo ni caiz four i leb muno, pien pe wamito wadok dok cen tutwal. Caiz four eni wacato ciling 2000. Watye ki caiz five ki six ma wacato man war pa mon, pien mon tyengi pol. So caiz eni wan wacato en aye ciling 3000 keken. Ki watye ki weekend shoes ma eni pa co. Ka waneno kit ma wayubo kwede i otyeno, laco odeyone maleng ceng cabit ki ceng abicel kuman, ruko cuwal macek, ci kigoye gire ki nanget. En eni aye in itimo ngo? Ee, in iwire kwede. Man puti pa lutino ma titidi, ma lutino en me mwaka manonok. En aye puti eni ka wan wapimo guma eni, eni wacato bot mon awara awara. Wan wawero ni wai, anga mar latin, anga mar latin, anga mar latin. Mono aye kit ma wan wacato ki puti eno. So man 1500. Eni pepa ma wan wawilo jo ma gicwero ki rangi, ci wan wacito wawilo ki hardware ki sharpening stone. En aye ka wan dong wapako en dok wapako bino mabit-ti, yako en pe, pe ngeyo raba tires egi, ngolo mere keto oko teng. Man aye kit ma wan wagino aye. Ento material eni, en aye wacci ni watye ki taya tyen lori, watye ki taya tyen Diana ki car. Ento kobedo gin bene jo manok tye ka wero cura, jami enoni ma yam bino wuci-ni gitye ka lokone o raba wek wan pe wanong kit yo me. Ento watuko diro me nongo en raba gini wadango ki i kom waya enoni pe dok. Ci mogo mukene otimme kica ka akwalo wang gwok kun gin factory dok gicito giketo waya weng doki dong nongo onongo gin mo ngole ento wan watye ki cura niyele mere peke pien skill ma wan opwonyo ni pire tek tutwal. Atam ni an apwoyo.